Makkeda tegai masero makessing lao ri to mate, parello duang yarega nabaca Akorang? Manakah yang lebih afdal, yang lebih baik bagi orang yang telah meninggal? Doa ataukah baca Al-Quran? Narekko parello duang, engka dallelena. Kalau doa, ada dalilnya. Ya, setelah dikuburkan misalnya, makkeda Nabitta, "Istaghfiru li akhikum," pada ello duangengngi, ello addampengengngi, ya, saudara kalian, sungguhnya sekarang dia sedang ditanya. Kemudian di antaranya adalah doa ketika kita memasuki pekuburan. Jadi, kemudian dalil, ya, Rasulullah SAW mengatakan, "Aw waladin salihin yad'u lah," tentang amal jariah, ya, anak saleh yang senantiasa mendoakan orang tuanya, baik di waktu hidupnya maupun setelah meninggal. Nekia iyaro mappalettu baca Akorang, appalanna, de'gaga dallelena, de' narampe dallele, baik dari Al-Quran maupun hadisna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'to nengka napigau'i Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkotopa naritu sahabat-sahabatna, makkotopa naritu paimeng generasi setelahnya. Jadi, de'gaga dallele mappalettu appala baca Akorang lao ri to mate, dan sebaik-baik petunjuk iyanaritu petunjukna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.